Sé cuspoir a' phroiseact, Colm Cille, agus cé raibh aithne ann an dóigh, identity, agus ceanglaithean athá againne ann an Alba bhí Éirinn agus Gaelic na hÉireann agus a Gaelic againne. Tionscadal is ea seo atá ag díriú ar Cholm Cille, ar logainmneacha agus ar an mbéaloideas a bhaineann leis, agus tá sé againn i mbliana idir muid féin agus fear darb ainm Alastair Mac Giolla Bhain, amhránaí ar an sean-nós sa stíl Albanach é, is ceoltóir é agus is léachtóir freisin é ag plé le logainmneacha. Tá siad ag comóradh 1,500 bliain ó rugadh Colm Cille. So rugadh é 1,500 bliain ó shin i mí na Nollag. Cois na Gàidhlig agus Foras na Gaeilge an dá dhream a thuganns tacaíocht don tionscadal seo agus é mar aidhm acu go mbeadh níos mó aithne agus teagmháil idir Éirinn agus Albain ó thaobh na Gaeil, ó thaobh na pobal a labhrann leagan den Ghaeilge idir an dá thír. Cineál fios agam cá thá Calum agus cineál fios agam cad mar athá é cúchtaránach. D'fhan mé ag caint ar an mbád, ar an bád cloiche seo cheana, ach seachas sin ní mórán eolas atá a'm ar Cholm Cille. Cha níl mé bualach cinnte cá thá é ag an am seo. Níl san a bheith cútramach ach tá mé smaointín go mbí an taispeánadh a cinn go maith cúiteachal. Dochreidte go raibh tionchar chomh mór aige. Duine amháin agus go raibh cáil air agus gur thóg sé mainistreacha i go leor áiteachaí agus tá just thar a bheith thar a bheith tábhachtach an an seanchas a choinneáil agus is dóigh go mbeidh an cultúr sin ag na gasúir agus go mbeidh muid in ann é a thabhairt go na glúnta amach romhainn. Rugadh Colm Cille ann 521 ar a bhliain Thá beacán díospóid ann theas tá mé dhéin a bhliana cheart. Goitse gráin go raibh na 1523 chan fheil sé bualach cinnteach san bhfichiún 1,000 bliana a rugadh é nó mar sin mar sin thá beacán díospóid ann. Ach san a Éirinn a bheadh. Áit a dtuineann gartán an an Tír Chonaill. Anois cuir iad mar is tríth Donegal ar a scíreach sin an in Éirinn na Laighean-sa ach bho hen dar a bheadh Colm Cille ann Tír Chonaill a bheadh go ar a scíreach agus yeah Baile Baile Béic an i gCartan an ansa scíreach sin. So chuaigh sé ar bhád, ar bád ar, as áit darbh ainm Port Cholm Cille agus chuaigh sé trasna go Oileán Í. So féach chomh beag bídeach is atá sé. Ach suíomh a bhí tábhachtach ó thaobh na Luath-Chríostaíochta de. Ba é an chéad ab, ar ndóigh, ar, ar, ar Iona, nó Oileán Í mar a thugtar air sa Ghaeilge. Agus ar ndóigh, mainistir an-an-tábhachtach ó thaobh scaipeadh na Críostaíochta sa Bhreatain. Má smaoiníonn tú gur tháinig Pádraig anseo leis an gCríostaíocht agus cúpla duine eile in éineacht leis, ansin go Colm Cille, go ndeachaigh sé go hAlbain agus go ndeachaigh an creideamh sin ó dheas trí an Bhreatain mar gheall air sin. So is cineál ciorcal a bhí ann ar bhealach ó thaobh an tionchar a bhí ag Colm Cille. Tá mé cinnteach gun aithneoidh cuid agaibh cuid de na háiteacha anseo. Cíll Cholm Chille an Deirbhic féin, muintir Dheirbhic. So sin eiseamláir de ainm áite as a bhfuil Colm Cille nochtaithe. Salann Dubh Cholm Chille, tílí sin don ainm sin ach Colm Cille arís ar ainmneacha aige san áit sin. Cha níl sin bualach cinnteach c'áit a bhfuil suidhe Cholm Chille go bualach ach bí an focal seo suidhe in ochgaidh an an t-ár ainm an an áite ann sa bhfuil ainm naoimh, a saint's name, so suidhe fearann de shuidheacht agus gon droighneacht. cnuasaigh agus smaoinigheacht ar an tsaol a bheadh ann so Suidhe Cholm Chille. Thá go maith cumanta Suidhe agus Naomh a bhí ann ainm áite. Rud nach bhfuil ar eolas go forleathan, so ná beidh aon imní faoi sin, ach go raibh sé ina bhall de theaghlach ríoga, agus sin an Ceneil Conaill. As an t-ainm sin Ceneil Conaill a thaganns Tír Chonaill, mar atá againn, so is deartháireacha a bhí ag Conall, bhí fear eile darb ainm Eoghan, as sin a thaganns Inis Eoghain i dtuaisceart Thír Chonaill, i dtuaisceart Dhún na nGall ó cheart, agus as sin a thagann an t-ainm malartach sin againn ar Dhún na nGall, Tír Chonaill, sé sin an chuid siar agus ó thuaidh den chontae. Thá an dá chuid beannachtain agus mallachtain comh-cheilt rí Colm Cille. Mar sin, thá beannachtain comh-cheilt rí Colm Cille, sin naomh carran fáistineach a bhonn. Bheadh daoine ag féachaint ag cumhacht Cholm Chille ag glacadh agus ag cleachtadh agus ag carran ag iarraidh ar an naomh seo rudan a bheannachadh. Ach thá mallachtain comh-cheilt ris Cúiteach agus ar uairean 'sé naomh carr-feargach a bhun an Colm Cille. An cúiteann bhí sa haicín, cúiteann bhí sa haicín, thá ag carran feargach. An lá bha seo bha Colm Cille cáiseach ar an tráigh ar an chladach go fhiú agus chonaic é scoth liabacan dul seachad. Anois, liabac, sin ainm ar iasc. An cuid áiteacha eile sé ná mar is tríce, mar atá mise go thuig sin go fhiú, sé leopac a bhíos ag mhórchuid. Ach anseo an an Uile Ní agus an a Tobar Mhóra, an Mula Silmi, go raibh focal liapac a chur agat ar an iasc atá seo. Lámha seo bha Colm Cille ag coiseacht ar an tráigh agus chonaic é scoth liabacan, buíon de liabacan agus san uisce agus thabhairt Colm Cille rua. Cad a bhfuil sibh ag dul, bhí sibh folamh. Agus thabhairt liapac a bha seo ris. Thá a Cholm Chille chum a chasaidh. Sin a ciallaigh casann nach fhuil díreach bha an liapac go maith mí-bhógáil i rith Rí Chorrigan agus mar a chualaidh sibh cha do chóir sin Rí Colm Cille, duine car feargach a bheann ansa scéalach atá seo agus mar sin thabhairt sé bhuel más cuma chasach mise is cuma mhiolach tusa agus chuir a malach ar an iasc i gcag i bhfial cam agus sé is uimhirt go bhfuil bial cam ar an liapac. Sin Mullán nó Bád Cholm Cille an t-ainm atá air. Agus deirtear gur tháinig Colm Cille amach as Árainn ar an gcloch sin i ndiaidh dó bheith díbeartha ón oileán ag Naomh Éanna agus gur tháinig sé i dtír anseo agus mar sin tá an áit seo féin luaite leis gurb é seo an áit ar leag sé a chois. Chuala mise gur go dtagadh daoine agus go dtóigeadh siad píosa den cloch leo. Ok. Agus chuala mé go dtagann siad síos ag Lá Phátrúin freisin. Lá Phátrúin. Agus cén naomh pátrún atá luaite leis? Níl fhios a'm. Ní raibh mise thart. Ok, tá go maith. Bheadh sa bhaile. Chuala mise ar nuair a bhí duine ag dul ar imirce go dtógaidís píosa leo agus bhfuil tábhacht ar leith leis sin mar sin go bhfuil píosa den den bhaintreach nó den den chloch mhór sin an baile fearainn nó go bhfuil sé sin agat is tú ag imeacht. Ní creideann mé féin go pearsanta. Ní ceapaim cé chaoi go gheobhaidh tú cloch mhór, cé chaoi a gheobhaidh tú bád as cloch mhór. Nach é sin bua an naoimh go bhfuil sé in ann na míorúiltí seo. B'fhéidir go tharlódh do draíocht eicínt nó. Ceist atá agam oraibh, an mbaineann tábhacht ar bith le Colm Cille inniu? I ndiaidh an méid atá feicthe agaibh, nuair a théann sibh abhaile tráthnóna, an mbeidh sibh ag cuimhneamh ar Thobar Cholm Cille? Céard faoin dream in Albain, mar a chéile? Tá sé an-an-deacair dúinn, b'fhéidir, nasc a dhéanamh le duine a rugadh 1,500 bliain ó shin, ach tá an oiread sin eolais againn air, sin an rud atá aisteach, ar bhealach, thar éinne eile a bhí againn. Thá áit eile comhcheilteoirí Colm Cille faisc ar Loch Buí, far a bhfuil Caisteal na Maigh. Táim cinnteach go bhfuil sibh uilig eolach ar an chaisteal, agus b'fhéidir aniar ar an chaisteal thá sean-tuath ansan dar ainm Cameron, agus thá céim as sin, slí, sean-rad, as sin don tópar athá seo ar a bhfuil Tópar Cholm Chille mar ainm. Anois cha níl an tópar ach béic, cha mhór nach do chuir mise mo chas ann, cha mhór nach dteach mo sheachad air as a chéad dul amach, ach bhí sin i scríb ann agus chí sibh féin é. Bhí sibh ag rá liom cheana go mbaineann sé le cúrsaí leighis agus sin ceann de na rudaí go dtiocfadh duine mar gheall go raibh scéal ann gur tharla an eachtra seo agus go mbeadh an tobar ainmnithe le le naomh ar leith. Thíos anseo ar an taobh eile díobh ansin tá tobar atá luaite le Colm Cille. An t-uisce atá iontu, ar ndóigh, sa taobh seo tíre is uisce saille atá ann, so ní fhéadfadh tú é a ól de ghnáth, agus is uisce atá ann atá, a thaganns leis an taoille. Tá cloch cruinn, tá cloch mar a bheadh liathróid thíos ag bun an tobair agus tá sé sin dhá chasadh timpeall arís is arís eile ag an taoide, ar ndóigh, agus tá sé ag éirí níos mine agus níos mine i ndiaidh na céadta bliana. So is. Is rud cineál eisceachtúil é an charraig nó an chloch mhór sin a bheith thíos ag bun an tobair agus sin an chúis is dóigh liom go raibh daoine cineál ag féachaint gur rud aisteach é, gur rud eisceachtúil é agus sin an chúis gur chuireadar an t-ainm le Colm Cille mar a bheadh le tosach an bháid ansin a bhí ar an trá. Bhfuil sibh a' feicinn na cráiseacha seo ann sa bhalla? Bhuel, tha a chráiseacha seo, a chlachacha seo, corr is 1,000 bliana dh'aois, tha collach den deich a dhéanfaidh uair éigin, ag, bhuel, as an dara leath den ochtú bhliain, tha chomh sean sin. Agus. Bheadh mé díreach ar son Shealtainn, Sealtainn dhaoibh leis go bhfuil car fianaise againne seo go raibh eaglais ann, go raibh lárach eaglaiseal comhcheilteoirí Críostaíoch bheith ann faoi chionn ata anseo. Ann san eaglais féin, thí sibh, bhfuil sibh a feicinn na huinneacha sin, sin a fear atá ar cúl a phroiséact againn, Colm Cille, ann san fhuinneog, agus rí thaobh Naomh nach Eilfír, iad ann, Naomh Kelda, ach thá, thá, nach, thá seo ma Naomh Kelda ar éirigh agus sin sé is uimhirt go bhfuil is an ann san fhuinneog cúiteach. Tá sé an-spéisiúil agus ba cheart go mbeadh níos mó eolas air, céard a bhí ann, céard a tharla ann. Is muid atá ann, is ár stair, is ár gcultúr agus sin atá tábhachtach, go dtuigeann muide ár tábhacht i stair chugainn féin. Tá sí ar comhdhualachas a chur air. Dualachas, an gcinnteach go bhfuil focal sin acu. Tobar an dualachais in aon fhocal ann. Oibríonn ar canán agus eachtraí agus gach ní atá comhcheanntairí áite an an dualachas agus comhdhualachas ná thacainn an dualachas a thacainn le chéile, comhlaigh. Agus mar a dhúirt mé, ní bhruinnir Alba agus Éirinn, agus sin an deireadh rud athá i mbun seo, ar a bhfuil i mbun seo i gceannas, go bí an comhghuallachas ga Brosnachaidh. Sílim gur fhoghlaim mé féin tuilleadh faoi Naomh Cholm Cille mar dhuine. Bhí 's a'm corr scéal beag faoi ach feicim anois go raibh tionchar i bhfad níos láidre ar an gceantar seo aige agus ar ceantair eile ná ar cheap mé cheana. Thá na sgiolachan thas beo óir thá daoine ag rádh iad. Mise smaointinn go bhfuil na sgiolachan ag Colm Cille thas beo óir thá na daoine a dh'ínse na sgiolachan chuile bliana agus thá a dul aráist go na daoine na saoca. Ceapaim go mór peaca nach bhfuil an eolas sin a'ainn like chomh éasca sin go gcaithfidh muid cineál rudaí mar sin a dhéanamh nó go as an bhealach féin agus a chuartú you know ba cheart go mbeadh sé níos lárach I suppose. Cútramach bíonn sé sin aitcinn le Tobar Cholm Cille óir bheidh go maith animal. 'S dóigh liom an sgiolach mo dhéin na phlúrachan buidhe agus bí daoine a cur iad fon gcársin aca ar son a cuimil iad sábhailte bhona síche. Shroim an story mo dhéin an leathbhack. Tá an-chosúlacht idir na logainmneacha atá acu san Albain agus anseo in Éirinn. Tá sé sin thar a bheith suimiúil. Sílimse gur cheart cineál nasc níos mó a dhéanamh idir na pobail Gaelach i gConamara agus pobal Gaelach na hAlbaine. D'fhéadfadh an dá phobal sin láidriú agus go leor a bhaint as sin dá thriailfeadh muid é. Agus níl muid, níl muid chomh fada sin óna chéile ach an oiread. Thug Colm Cille le chéile muid, tá muid in ann teacht le chéile arís.